ХӀора адаман рицкъ дӀаяздина ду-кх. Цо и хьарам агӀо ца даьккхича, жима собаре хилча, хьанал агӀо хьалуш ду, АллахӀан тӀе тевжича. АллахӀан тӀе маца тевжа, цкъа бахьана дой. Дала хӀун боху: «وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها». АллахӀа цхьа а хӀума ца кхоьллина, са долу хӀума, цхьа а са долу хӀума яц хӀокху латта букъа тӀехь, АллахӀан тӀехь цунна рицкъ долуш бен. АллахӀа цунна рицкъ латтош бен. Делахь лелош дерг нийса бахьанаш хила деза-кх. Дог тешна хила веза. Деккъа АллахӀе дехьа а дехна, бага цхьа дешнаш аьлла, хьийзаш вац иза. Хьан даг чохь тешна хила везаш ву АллахӀа хьуна и луг хилар. Муьлхха хӀума, масане ву чохь стаг волуш, шен гергара стаг чохь волуш, цхьа хенаш тоьхна. Масане ву могуш воцуш стаг. Масане, масане ма бу, шорта бу-кх. ХӀора адамехь шен гӀайгӀа, бала бу. АллахӀе деха деза, кхин ницкъ ца кхочуш дерг, АллахӀе дехар, доӀа дар. Дуккха доӀа до, цул тӀаьхьа АллахӀана тӀе тевжа иза. Муха тевжа? Цо шена и луг хилар, дог тешна хила дезаш ду. Иштта ду толамах дерг а. Керста, бусалба леттачу хенахь тӀом баьлча, толамах дерг ду иззий. Элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел гӀазоташ дина элчано, мел жихӀад дина цо. Деккъа АллахӀана тӀе тевжина Ӏад хӀунда ца Ӏийра? Со АллахӀана тӀе тевжина ву аьлла, чохь ца Ӏийна-кх элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ара а ваьлла, жихӀад дина цо мушрик нахана дуьхьал. Бахьанаш лелийна, ткъа АллахӀа цунна толам белла. Бахьанаш лелийна, АллахӀана тӀе тевжина. ТӀаккха АллахӀа толам белла. Маца белла? Нийса лелча, бахьанаш нийса лелийча. Къуръан-суннаца догӀуш. Къуръан-суннаца догӀуш хилчий байна дац иза. Эрна ду кхидӀа дерг. Дайна ду. Нигат АллахӀана дуьхьа. ШолгӀа Къуръан-суннаца йогӀуш и Ӏамал. Лелош долу хӀума Къуръан-суннаца догӀуш хила дезаш ду. ТӀаккха цхьа а толам бац латта букъа тӀехь бусалба нах дукха а болуш баьккхина. Бусалба нах дукха а болуш керста нах цкъа а эшийна бац. Даим бусалба нах кӀеззиг хилла, мостагӀа дукха хилла. ХӀетте а элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, гӀазоташкахь гина-кх вайна, хӀетте а Дала толам луш хилла бусалба нахана. Церан гира аьлла луш ца хилла, я уьш дукха бара аьлла. Оцунах доьзна ца хилла. Лелош долу бахьана нийса хилар, нигаташ цӀена хилар, АллахӀана тӀе тевжаш хилар. ТӀаккха хуьлуш хилла бусалба нахана толам. Даим бусалба нах кӀезиг болушехь.